Үтүө күнүнэн мин Федорова Полина Николаевна диэммин, саха норуотун уус-уран оҥоһуктарын маастарабын, Кырадаһын абылаҥа уонна уран иис түмсүүлэргэ дьарыктанабын. Кырадаһын абылаҥа түмсүүгэ аҕыс сыл анараа өттүгэр Дария Семеновна Козловаҕа Комдрагмека буолбут маастар-кылааска кэлэммин бу кыбытык диэн хайдах тигэр эбиттэрий диэммин интэриэһиргээн тиийбитим. Урут музейдарга эҥин чапараахтары, кычымнары көрө-көрөбүн хайдах тигэллэрин олох билбэт буоламмын наһаа интэриэһиргии саныыр этим. Тигэ олорор киһини да хаһан да көрбөтөҕүм. Онтон тиийбитим хас да араас маастар-кылаас буола турар этэ. Ону чуо Дария Семеновнаҕа тиийэммин киниэхэ бастакы харысхалы тиктэрэн боруобалаан көрдөрбүтэ. Ол кэнниттэн группа арыйабын, ол группаҕа киириэххитин баҕарар буоллаххытына телефоҥҥутун хаалларыҥ диэн телефоммутун суруммута. Уонна уже хас да хонон баран киирэҕин дуо диэн эрийэ сылдьыбытыгар үөрүүнү кытта сөбүлэспитим. Онтон ыла бу аҕыс сыл устата кини группатыгар киирэн дьарыктана сылдьабын. Дария Семеновна биһигини бастаан кыбытык хайдах тигиллэригэр үөрэтэригэр хаамай бастакы үлэбит биһиэнэ иннэлик тикпиппит бу иннэнньэр сыттыгы кыраны. Дьэ бу оруобуна быһыддьар ол сыттыгым түөрт өҥнөөх хокуна илдьэ кэлэҕит диэбитэ. Бэйэҕит да хайдах аҕаларгытын илдьэ кэлээриҥ диэбитэ. Мин рыноктан тиэмин кыһыл, от күөх, араҕас уонна хара хокуна ылан бараммын дьастанан аҕай кэлбитим. Онтум буоллаҕына бу дьэ чоппууска курдук чап-чаҕылхай араҕаһыҥын ылбыт эбиппин. Наһаа үчүгэй диэн анаан ылбытым. Дьон тубутунан бу бастакы үлэбит иннэ анньар сыттык оҥорбуппут. Инньэ гынан дьэ үөрүүбүт бөҕө этэ. Ол кэнниттэн кыра панноларга киирбиппит. Олортон биирдэстэрэ быһылдьар. Маннык кыра паннолары тигэн саҕалаабыппыт. Онтон дьэ ол курдук аҕалаан бииртэн биир үлэҕэ көһөн сыҕарыйан испиппит, үлэбит элбээн, улаатан киирэн барбыта. Нэдиэлэ аайы Комдрагмет дьиэтигэр мустаммыт дьарыктанар этибит нэдиэлэҕэ биирдэ. 15 сыллаахха бастакы үлэлэрбитинэн кыра буклет таһаарбыппыт. Ол буклеппыт бу баар бэйэбит күүспүтүнэн таһаарбыппыт, Тааттаҕа таһааттарбыппыт. Манна биһиги бастакы үлэлэрбит киирбиттэрэ, хаартыскаларбыт хайдах дьарыктанан саҕалаабыппыт. Икки сылбытыгар уже чаппараах тигэҕит диэн Дария Семеновна биһиэхэ сыал-сорук туруорбута. Дьэ ким эрэ чаппараах, ким эрэ көбүөр, ким эрэ хундук хабыыта, панно улахан диэбит курдук. Онно хаамай бастаан тикпит чаппарааҕым бу турар. Дьэ улахан чаппарааҕы тигэҕин диэн тигиэххин сөп кып-кыра деталлартан диэн дьэ халла-халлабын тигэн хаҕалаабытым. Онтубун билигин ото бу бастакы үлэ, улахан үлэ бастакы оҕоҥ кэриэтэ бэйэҕэр күндү буолар эбит. Онон хаамай бастакы үлэм чаппарааҕым ити турар. Ол кэнниттэн уже оттон Һыйа үлэбит элбээн киирэн барбыта, бэйэбит көстүүмнээх буолуохтаахпыт диэммит кыбытык киэргэллээх клубный жилет диэн тиктибиппит, онтубутугар бары маннык сумочка тиктибиппит, илдьэ сылдьарга сүүс сабыылаах этэ. Онтон аны оннук формалаах көстүүмнээх буоллубут даҕаны биһи бэйэбитин көрдөрөр декоративнай мероприятиеларга илдьэ сылдьар чаппараактаах буолуохтаахпыт диэн этэ. Ол иһин дьэ ким хайдах өҥө сөбүлүүрүнэн бэйэбит талааммыт аны бу декоративнай чаппараах диэн итиктибиппит. Онтубут кини кыра декоративнай диэн ол аата акка эҥин киэргэлигэр туттубаккын просто оннук маннык тэрээһиннэргэ били бэйэбитин бу кырадаһыннарбыт диэммит илиибитигэр тута сылдьабыт. Бэйэбитин кытта постоянно илдьэ сылдьабыт. 2019 сыллаахха биһиги бары Биир ат симэҕин Светлана Ивановна салайыытынан, кини ыйыытынан, кэлиитинэн тигэммит ол художественнай музейга туттарбыппыт. Ол сүүрбэ киһи бары биир киһи тикпитин курдук биир буочарынан кыһалламмыт тигэн ол комплекпытын буоллаҕына кинилэр Лейпцигка, Германияҕа балаҕаннаахтар эбит музейга. Ол балаҕаннарыгар ыыппыттара. Инньэ гынан биһи ону билигин көрөр да кыахпыт суох, ханна ол Лейпциг музейыгар тиийэн ким да кыайан көрбөт диэн. Онон бу үлэни биһи манна хатылыахтаах эбиппит диэн Дария Семеновна миэхэ эппитигэр ол комплегы үүт-үкчү ол хайдах тикпиппитий да бу тикпитим мин оҕотоҕун бэйэм убуһатар чаппараах икки кычым уонна бу лэпсэтэ. Ол оруобуна Лейпцигка турар музейга турар комплект толору копията быһытар. Холобура. Бу үлэбинэн буоллаҕына республиканскай быыстапкаҕа кыттаммын быйыл үһүс миэстэлээх диплом булбутум. Онтон 18 сылтан ити Сунтаар ситимнэрэ бастаан сахалыы кытыылаах мааны сон тиктэн саҕалаабыттара. Ол соннору бары сэргээн бу биһиги өбүгэлэрбит кэтэ сылдьыбыт соннорун биһи эмиэ кэтиэхтээх эбиппит диэммит оннук сон тиктэргэ санаммыппыт. Ол иһин буоллаҕына хаамай бастаан тикпит соммут дьэ бу мин сонум турар бу комплект кыбытыгынан дьарыктанарбыт быһыытынан кыбытык киэргэллээх бу барыта кыбытыгынан киэргэтиилээх үтүлүгэ эмиэ кыбытык уонна золотной вышивка бу киэргэтиилээх. Хаппарбытыгар эмиэ ол курдук кыбытык да баар, оҕуруо да баар, араас көрүҥүнэн киллэри сатаабыппыт. Хаманнык бары биһиги элбэх киһи хон тиктибиппит. Ол соннорбут бу 2018 сылтан билигин уже уонча киһиэхэ коллективпытыгар сонноохпут. Өссө даҕаны сорох кыргыттарбыт билигин тиктэ сылдьаллар. Онон 15-16 киһи иһин сонноох толору комплектаах буолабыт. Аны итинник иистэнэн мин кэнники хон тигиитигэр арыы оҕуннум. Элбэх кытыылаах соннору уже уонтан тахха хону тиктим. Дьоҥҥо ол группабыт да кыргыттарыгар тигэбин. Киһи барыта кыбытыгын үчүгэй баатык тигэллэр эрээри ону киһи барыта сатаан тикпэт, ол иһин били тиктэрэллэр. А так атын киэргэлин, өттүгүн химэҕин, туох баар кыбытыгын, үтүлүгүн барытын бэйэлэрэ тиктэллэр кыра деталларын. Аны бу таҥаспытыгар эбэһээт хаттык таҥас диэн баар буолар. Оттон биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргыттан тымныы тыйыс условияҕа олорор буолан хаттык таҥаһы наһаа тиктэн кэтэллэр эбит. Холобура, күөмэйгин үрдүрүмээри, түөскүн үрдүрүмээри, кинилэргэ даже сүүс сабыыта, кулгаах, мурун сабыыта кытта баар эбит. Сэҥийэ хамнаҕа диэн бу сэҥийэлэрин үҥүлүппэт туһуттан эмиэ тиктэллэр эбит. Мурун сабыыта диэн баар буолар эбит. Итини буолланна биһиги билигин музейдарга эрэ баалларын көрөбүт. Сорох-сорохторо манна Ярославскай да музейыгар бааллар уонна Светлана Ивановна Америкаҕа Нью-Йорк куоракка этнографическай музейга сылдьан ол онно баар экспонаттары көрөн, онтон хаартыскаҕа түһэрэн аҕалбытын ол ону көрөммүт үөрэтэбит холобура. Былыр буоллаҕына барытын түү истээн тиктэллэр, тымныы айылҕалаах билиҥҥи курдук массыына эҥин суох буолла. Атынан сылдьаллар, үксүн атынан боростуой дьоннор үлэлэригэр оҕуһунан отторун мастарын тиэйэллэр, онно тоҥмокко сылаас сылдьар туһугар элбэх хаттык таҥаһы кэтэн холобура сылдьыахтарын наада. Сылаас үтүлүк, сылаас бэргэһэ, сылаас бааччы диэбит курдук. Холобур, билигин ол иһин санаатыбыт биһи холобур өбүгэлэрбит таҥна сылдьыбыт таҥастарын билигин тоҕо кэтиэхтаахпытый диэн билигин хөргүтэн именно бэйэбит сахалыы таҥастарбытын таҥныахпытын наада диэн ити көрөбүт дии тымныыга кыргыттар чүөчэлэр дьахталлар үксүн хаал былаатынан хистэрин баана сылдьар буолааччылар өссө кэнники билигин ити буряттар монголлар бөрбүлүт түүтүнэн өлбүт бааччыларын иҥин ылан кэтэр буоллубут. Ол оннугар оттон бэйэбит сахалыыбытын тиктэммит кэтэрбит эмиэ бэйэбитигэр ордук чугас, ордук сылаас, харыстыыр суолталаах буолуо этэ диэн санааттан бу тиктэн хаҕалаатыбыт, чохолобут дьиэ кэргэммититтэн хаҕалаатым. Мин бэйэбэр бу бааччы диэн итигинним бу турар. Сукунаттан кыбытыынан киэргэттим уонна буоллаҕына бу кытыыта нуорка түүтэ иһин флис гынным. Флис даҕаны билигин сүрдээх сылаас халыҥ таҥас кини буоллаҕына бу сискин, биилгин олох тыалга үрдэрбэт киһи кэттэҕинэ наһаа сөбүлээн постоянно кэтэр буолар эбит. Түөскэ кэтэргэ бу түөс хаххалыырга эмиэ бу түөһүнньүк диэн ааттыыбыт кылгататаммыт. Кини буоллаҕына наһаа удобнай, кэттиҥ даҕаны моонньугун да күөмэйгин да үрдэрбэккин, түөскин да үрдэрбэккин, шубаҥ иһинэн кэтэҕин, халтаҥ хон куртка да иһинэн кэтиэххэ сөп. Кыһыҥҥыны холобур халыҥ гына тиктиэххэ сөп, иһигэр түү истэн эбэтэр халыҥ флис истэн онтон саас кэтэргэ халтаҥ таҥаһы кытта кэтэргэ чараас гына эмиэ тигиэххэ сөп уонна эбэһээт даҕаны ол. Быысапка дуу, кыбытыы дуу киэргэллээх диэн буолбакка, ону хатаабат киһи били билигин кыраһыабай таҥас элбэх, холобур бу жаккар таҥас. Киллэрин хукунаны кытта жаккар таҥаһы дьүөрэлээн бу халтаҥ хоҥҥо кэтэргэ диэн бу эмиэ тигиллэн турар холобура. Эмиэ бу чараас соҕус кини кыһыҥҥы буолбатах, күһүн саас кэтэргэ эмиэ удобнай. Аны бу комплекпар буолана бу кэтэр үтүлүктээхпин. Кыһын уже хас сыл кэтэн-кэтэн сып-сылаас иһэ эргэ нуорка бэргэһэни көтүрэммин түүлээбитим. Ол иһин буоллаана киһи илиитэ олох тоҥмот, постоянно сылаас илиилээх сылдьаҕын. Маннык бэйэбит таҥастарбытын тиктэммит наар кэтэ сырыттахпытына оттон куруутун сылаас тоҥмокко хаппакка сылдьыа этибит буоллаҕа дии. Аны дьахталлар эрэ буолбакка эр дьоннорбутун эмиэ көрүөххэ наада, кинилэр эмиэ син биир илиилэрэ тоҥор, моонньуларын үрдэрэллэр. Ол иһин буоллаҕына кэргэммэр бу холобур туох тиктим. Моойторук диэн. Ону билиҥҥи да таҥаска кэтиэххэ сөп. Эбэһээт сахалыы таҥаска диэн буолбатах. Биирдэ уулуссаҕа эдэр уол кэтэ сылдьарын көрбүтүм. Пуховигы кытта үчүгэй баайы бейсболка курдук түүлээх бэргэһэлээх этэ уонна маннык моойторугунан моонньун эринэн баһылдьара сып-сылаас буоллаҕа дии. Бу хаманнык кэтэҕин Боонньугар даҕаны сып-сылаас сылдьар, өссө уһун буоллаҕына икки төгүл эрийэн бу манна хаҥааҕыҥ да тоҥмот, моонньуҥ да үрдэриллибэт, иэдэскин кытта били кистээн баран сылдьарга наһаа удобнай үчүгэй баҕайы таҥас эбит. Ол иһин манныгы эмиэ элбэхтик тиктэн кэтиэххэ наада билигин. Уонна бу кыһын тымныыга кэтэригэр үтүлүк тикпитим саһыл тыһынан. Саһыл тыһа иһэ буоллаҕына бу сарыы дьиҥинэн буолуохтаах, ону гына биһиэхэ сарыы көстүбэккэ диэбит курдук тугунан тикпитим ити. Бараан сон баар буолааччы дии, урукку бараан истээх сон. Ол буоллаҕына үһэ түүтэ бараан түүтэ сылдьар, инньэ гынан сып-сылаас, халыҥ. Ону маннык үтүлүктэр эмиэ холобур тигэн бу манжета сигиэйкэ эмиэ бараан түүтэ. Маннык үтүлүктэри иҥин кэргэттэргитигэр тигэн Ылаастык таҥнан сылдьыахха наада. Билигин наһаа наада эбит оннук таҥнарбыт. Өссө дьоҥҥо пропагандалаан бары итинник кэтэн таҥна сылдьыахтарын баҕарабыт биһи. Хайдах тигери көрдөрүөххэ сөп. Холобура, бу моойторук оҥорорго буоллаҕына туох наада? Урут тииҥ кутуругунан оҥороллор. Мааны дьахталлар киис кутуругуттан оҥостоллор. Онтон, конечно, наһаа элбэх 200 түүҥүн устуука наада, кырата 105 устуука наада, ону билигин көстүбэт, кыайан оннук. Ол иһин буоллаҕына бу саһыл кутуругуттан оҥоробут. Саһыл кутуруга хара саһыл, кыһыл саһыл, кэрэмэс саһыл кутуруктар иһин арыый атын араас-араас өҥнөөх буолаллар. Ону дьүөрэлээтэххэ эмиэ үчүгэй көрүҥнээх. Өссө биир быйылгы хаамыыга көрбүтүм биир эр киһи киэнэ маҥан кыбытыктардаах этэ. Маҕан кырса кутуругун кыбыппыттар. Ол наһаа үчүгэй көстүүнү биэрэр эбит. Эмиэ кыраһыабай, наһаа үчүгэйдик кэтэн сылдьар этэ. Маны буоллаҕына кутуругу сууйан, тириитин имитэн баран, ыһымнаҕас гына хата сылдьар буол кини. Ону үчүгэйдик имитэн баран, кып-кыра гына чаастарга араартыыгын уонна бу маннык хукунанан төгүрүктэри быһан баран, ол икки ардыгар бу маннык төгүрүк дискалар таххаларын курдук икки өттүттэн тигэҕин. Икки өттө бу хукуна төгүрүктэр. Ону маннык дискалары бэлэмнээн, бэлэмнээн, өҥнөрүнэн наардаан баран, просто кинини уһуон хапка тиһэн кэбиһэҕин. Наһаа улахан сложнай оҥоһуута суох, киһи баҕарбыт киһи иһин оҥоруох курдук холобура. Аны бастаан түөс тугуттан хаҕалыахха сөп. Түөс сабыытыттан Хаамай дьонтон харыстыырбыт биһиэнэ түөспүт буоллаҕа дии. Күөмэйбит ыалдьан биэрээччи куруутун тымныыга кыратык үрдэрдиҥ даҕаны тыалга үрдэрдиҥ да күөмэйим бүттэ диэн буолар. Оннукка тиийбэт түһүттэн киһи бэйэтэ тиктиэн наада. Манна наһаа улахан оннук выкройкаҥын оһуобай туох да ирдэммэт. Киһи бэйэтин размеринэн көрөн олору маннык быһыылаах гына выкройка оҥостоҕун бэйэҕэр сөп гына олору наһаа кыра эмиэ гыммаккын аһары солоос улахан эмиэ буолуоҕун наада оччоҕуна иһин бэйэҕэр сөп гына выкройка оҥоһуннаххына бу аллара өттүн муннуктуу да гыныаххын сөп төгүрүк соһоҕос гыныахха сөп көнө да оҥостуохха сөп ким хайдах баҕарарынан ким хайдах хатыырынан уонна ким хайдах матырыйааллааҕыттан көрөн. Ону холобур бу кыбытыктыыр иҥин хас да таҥаһынан тигэр буоллахха размерэ төһө буолуой диэн маннык кыра деталларга араарабын холобур бу оттоку деталын оҥорон ыллым бу мантан бу оттотун. Уонна дьэ кинини мин холобур хайдах эрэ киэргэтиэхпин баҕарым дии, баҕар. Ол иһин буолана бу биир тигэ сылдьар түөһүнньүкпэр бу маннык золотной высыпканан быысапка оҥордум холобура. Бу кини бу маннык курдук буолла, аны бу размера көрөбүт арый кыра. Аллара өттүгэр кыбытык бэлэмнээтим бу. Маннык кыбытыктаан биэрэн кинини маннык оҥорор гына. Ол кэнниттэн дьэ олорбун тигэн бу кытыылаан, маннык араастаан кытыылаан, киэргэтэн улаатыннарыахпын да сөп, арый бэйэтинэн да сылдьыан сөп. Маннык туохтааммын тигэн таһаарабыт маннык. Дьэ примерно кини бу маннык курдук буолан таккыахтаах. Маннык. Онутун быысапкалаабат, кыбытыктаабат буоллаххытына, хобу курдук ханнык эмит ойуулаах таҥаһы ылан киллэриэххэ эмиэ сөп. Или бартын даҕаны биир таҥастан оҥоруохха эмиэ сөп буоллаҕа дии. Оннук гынаҕын. Онтон ис өттүгэр холобур кыһыҥҥыга кэтэргэ диэн мин бу маны түүс диэхпин баҕарабын. Кыһын тымныыга кэтэргэ. Ол иһин буоллаҕына ити билигин иһин хас ыал аайы эргэ тирии, түү туох эрэ таҥастар бааллар. Онно бу эргэ нуорка хаҕа сылдьар бу. Өссө да үчүгэй кини тириитэ ньылҕа түүлээх, наһаа халыҥ буолбатах, көппөйө сылдьыбат. Ол иһин мин бу кинини туһаныам, муну түүтүн наардаан, манна холобур икки туоҕуламмын маннык тиктэхпинэ оруобуна тахсар. Быыкарайкабынан ууран быһан бараммын оннук тигэн түү истиэхпин сөп. Эбэтэр буоллаҕына били мааҕын этэн аһарбытым курдук флис диэн таҥас баар билигин бу маҕаһыыннарга араас өҥө барыта баар. Бу холобур хара флис халыҥ, кини чараас да буолар, халыҥ да буолар, бу арыы халыҥа кыһыҥҥы вариаҥҥа оруобуна барсар. Онон эмиэ выкройкаҕынан көрөҥҥүн ууран тиктэххинэ бэрт сылаас буолан тахсар. Аны манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада. Бу барыта хаттык таҥастар диэн биһиэхэ буоллаҕына кинилэр көннөрү киэргэлэри буолбатахтар, сылаас буоллун диэн харыстаатын диэн суолталаахтар. Ону төһө да кыраһыабай гына тикпиппит иһин, төһө да оһуордаах-мандардаах буолбутун иһин, биһи кинини сөпкө таҥныахтаахпыт. Ити көрдөххө, хаартыскалар эҥин кэлэллэр, онно көрдөххө, наһаа үчүгэйдик соннорун таһынан, шубаларын таһынан кэтэн баран сылдьар буолаллар. Онтуҥ буоллаҕына таҥаһы таҥныы культурата диэн баар. Былыргы даҕаны бүһүбүгүлэрбит хаһан даҕаны бу маннык бу түөстэрин иһимэҕин таһынан кэтэ сылдьыбаттар. Ити барытын учуонайдар үөрэтэн, көрөн, суруйан, археологическай хаһыаттан барытын булан үөрэтэн тураллар. Уонна урукку сылдьыбыт этнографтар даҕаны былыр суруйан хаалларбыттара элбэх. Ол кинилэр бары этиилэринэн буоллаҕына бу хаттык таҥас буолан кини ис өттүгэр кэтиллэр. Хоммут ис өттүнэн кэтиэхтээхпит. Ону баһаалыста кэрэ аҥаардар өйдөөҥҥүт таһынан кэппэккэ сөпкө таҥнаргыт буоллар диэн сүбэлиэм этэ. Билигин ити хаамыыга эҥин сылдьан көрдөххө наһаа элбэх киһи таһынан кэтэн баран сылдьаллара баар итинник суох буолбатах. Уонна сылаастык таҥныҥ, бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстаныҥ, өбүгэбит таҥаһын сөргүтэн, бары маннык тиктэн таҥнан, сахалыы сылаастык таҥнан сылдьыаххайыҥ диэн барыгытын ыҥырабын.